lah panek ke badan membuat konten. Kata si meta ondeh kurang paten. Lah diceme para netizen. Di kolom komentar lah kanai bully den. Ondeh Tuhan kayo, yo namu arasonyo. Delan tiang HP ko, kakolong oto fuso. Tapi takkan alo bana HP masih karidik. Baka kolai koha utak pun lapani. Tapi takkan alo bana HP masih karidik. Baka kolai koha utak pun lapani. Urang di FB Pro lah banyak nan kayo. Namun di diri amboyo masih taseso. Kok paket yo kadang-kadang ado. Kadang numpang hotspot minto. Nan mintu olah masamu konyo. Lah hacok tande paketnya. Lah 2 kali rugi dan keceknya. Paketan deh nan anak denyo pala 10.